Car. Car. Ano daw ito? Ito. Ano ito? Hindi na daw ni Mami. Hindi na daw ni Mami. Babe. Car. Babe. Bird na daw si Mami. Bird. Airplane. Oh, ano yun ano? Bird. Sake. Ah? Laki? Babe. Sige anak. Na daw si Mami. Airplane. Bird. Airplane. Airplane? Ito airplane, oh. Airplane. Ano? Airplane. Airplane. No. No? Airplane. Ano gusto? Airplane. Hindi may drawing ni Mama airplane. Ano na lang? Ito, ano to? Airplane. Ito, ano to? Ball. Ito, ano to? Ball. Ito. Ito. Ball. Star. Ito. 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 Back. Yay, duck! Galing naman ang verbo ko na yan. Alay ko. Ito na anak, ito. Alay ko. Ito na anak, bilis ito. Alay ko. Alay ko. Anak, ano to? Ito. Butterfly. Ito daw anak, ano to? Ito daw, ano to? Ito. Paa. Paa niya. Ito daw, ano to? Ito daw, ano to, anak? Anak, ito. Ito. Ay! Ano kaya yung kinuha na? Ano daw to, anak? Alay! Ay, nalaglag na. Ano yan na? Alay, bilis tayo ba na? Wag na, kawawa naman si Mami. Anak? Ay, lagot ka kay tatay. Lagot ka kay tatay. Ma'am? Hindi na kayo si Mami, oh. Na si Mami, oh. Sinabi mo, ihian mo. Lihe lang. Aray ko. Anak. Ay. Nalaglag na. Lego ko na yung... Picture siya. Ay! Pakaya ka doon, Mami. Bilis. Lakad, anak! Pwet mo. Ay, nagdadan. Imbeses, Mami. Anak, bilis. Bilis, Mami. Sulat.